Tuliram Bridge Scheme. Non netum konat lo palai? Oh, nahi, nahi. Lochinlangso. APHLC pen Lochinlangso havar an palepo. Hadak, development thek dunong le kedam inangkok abang lapu helo. Non APDCL atum. Lochinlangso kedam ya tovar lo. Current kesemarji pu amen pen haladak langroi tengpetpo. Kaprek agari ana dam le. Power hydro project. Hadak tengpet lo hadak rong arat atum. Sai kachotiki adim anta inglum chekpo, inglum thippo, lapen ke rong anta atum do thai detpo. Si hadak arat atum kesung thektik lo. Lasi non labangso BJP a government atum la industry aphan longle kipi amen pen, corporate aphan kipi, lapen factory taho lahai atum aphan longle kipi ke lake kemesen kali, lake Karbi Anglong a-ok avi si kachojor lo, Karbi Anglong arat avi si kachojor lo. Lasi la alangtum keklem labangso abang ke chokche thektik lo. Lasi majok a government le council along chari sita labang ke klemkledet nangji. Lahelo. Oh. Ante sir, pini hadak laso aputhak protest doji ma? Non dambom ke? Non dambom abang lapulo, haladak rong arat atum ke ning kipung sadilo pusi. Haladak isi ning kipung lapen kekroikre labangso angthek abang ke chepaklang nangkokpo. Pusi. Kopulo tovar pu ma pulo honi? Kardom. Pulo ma ho? Dah. Lapu abang di ho. Okay. Haladak arat rong kep ni rong krepho bak doji pulo. Kubon. Tame hadak arat atum ana kroikre pusi labangso kekroikre lapen kachedonde abang ke ning kipung labangso angthek abang ke hadak si chepaklangpo. La do-an arat arong atum pen sita lapen pini dak APHLC pen hala ko aphi langtha, kapo aphi. Dak lok bang phokep bak doji kado pen, langbomlo. La anta dak Langhin constituency along APHLC keklem atum sadilo. Lapen ke Phuloni pen nangdunlo, lapen pu Korkanthi pen nangdunlo, leaders atum an. Si haladak non ahokpet kopima kacheplang. Non halabangso arong. Oh, labangso ahok ko-an ma, laso kachini aphansi pini nelitum Diphu pen dak anang kebar lahelo. Karbi Anglong angkangpi, la non BJP government atum penang an longle jorlo. Lasi neli kachini bapti ateng pulote lakh isi abat lo pusi, chiri lakh isi abat lo pusi karjulong. Lasi klardak penang neli Karbi Anglong arat aphan thantheki, thantheki mas la aputhak. Longle lakh isi, chiri lakh isi bak dolo pulo di pitang. Lakh isi ra suri phokep ra hini pusi neli birta longlo. Lake mohet ta ne ningjelo, hala, base, sing base, Facebook live along pen. Lake Karbi Anglong alongle kejor pensi sakuri keklem atum aphan dorma piji. Lapen ke Karbi Anglong alongle kachojor pensi la contract atum aphan bill piji. Kipi un-e bill. Ahokpet council department along budget atangka an abang ke atum Himanta aphan thon ame didi. Hadak si pidam etilo. Aphongtin election ta Karbi Anglong Autonomous Council atangka, mate rat atangka pensi atum angtan pidam eti minister atum ha. Lasi Karbi Anglong alongle kejor pensi alangtum akhi adat, alangtum bank balance asomar asomar atum aphan bank kethapji tangka kechibuji pu. Lake alangtum aputhak ahirjuno phoji. Rat ahirjuno phoji. La ningkan kep, ningkan pho vet elected keman, di. MEM, MDC kecheplang, CM kecheplang. Si Karbi Anglong alongle kejor kang-etji pu ke latum mo aso aso anta latum aphan bo ta anong no lake doverji. Doverpo lapen phurkimo. Kaheno naya phurkimo si alangtum thak tokpo. Jasemet CM Tuliram Ronghang aphan number si tokpo. Adunthu MP Amarsing Bey aphan tokpo. Adunthu la MLA bangphli lapen bang kora pho, MEC elected atum aphan, latum aphan keheno nei. Oh, rat atum mo mo kangthok ri aphu kimo latum amen si tok nangkok. Ante non Karbi Anglong Autonomous Council along 30 department do. Ante ta 30 department along pen non kopipi a-department non Karbi Anglong Autonomous Council pen ale kelong ke? Ale ke thangta avelo. Ale abang ke phan pharo angbong pen phan kep ke council aphan bichorlo. La phan throksikep abang ke la election kethur pen ke hai EM, MEC, MP, MLA atum chethak phun, chethak phunlo. La amat Karbi Anglong ke kachingthur ahin revenue ta avedetlo. Lapen ke la department ta non la forest department ason ke langroi ta herekoklo, sangti avedetlo. Arlong non ta, arlong ta kephurloklo, arlong ta avelo. Non hala kaprek kaprek an ana quarry kethe. Lahai anta non revenue along depinlo. Alanglitum amethang ajungjung akhi asonsi alanglitum lahai athetan thetan amohol, arlong amohol pen danglok, koila pen danglok, sangti pen danglok, hengpi pen danglok, lasonsi chiman-etlo. Non kopi apotsi thengpi avedet? Kopi apotsi arlong avedet? Kopi apotsi sangti avedet pulote forest department officers atum aphan, ranger atum aphan, DFO atum aphan puthai ave. Elected atum jongsi ahokpet lahai anat kapejokji ninghang, lahai Karbi Anglong akhi kephangno misuse. Jongsi alangtum ninghanghe pulote lahai asangti arlong jokji. Lapen igun-edetji. Seta non abang ke alanglitum election kethur pen ke hailote amethang jongjong akhi. Amethang jongjong akhi si atum chemathakok. La amat pini Karbi Anglong ariso ejang atum unemployed ke-ong yeret abang lahelo. Angtan chongdadam nanglo. BA pass ta sakuri longle, MA pass sakuri longle, non kedobom BJP government along ajahak atum contract choklem dolo. Lahai a-contract choklem dolo, anta bill pi un-e. Kopi apotlo pi un-e ke? Latum jasemet party kepethe pen apotsi halahai atangka bill kipiji ta non APHLC aphan kekroi arat atum aphan nam irong. Ahok alam lo lake. APHLC aphan kekroi arat atum aphan nam irong. Lasi bill anta pi un-edetlo. Lasi APHLC aphan kekroi arat atum aphan ke tangka pen nam-i nangnelo. Kalang lo. Nam-i nangnelo. Hala keduk self help group along pen tangka choram choram. Chongdat chongdat ajahak tangka chubirti pensi isi hini akam so choklem unji. Halahai kechoklem akam aso sa anta bill pipe. Jinso se ba halahai atum ha. Ansi non abang ke CM Tuliram Ronghang kedam aling si halahai atum dun phrung nang. Jangthu ta choram choram si, bang along choram choram si, jangthu chethai si, CM Tuliram aphi dun nang. Dun nang. Oh. Jinso tha hai atum ha. Kalang. Karbi pachingthur tha. Ahok alam. Halahai atum aphan ke la arni abang Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong BJP elected atum aphi pidun phrung bom. Angtan pen thetan thetan contractor atum aphan Karbi Anglong arlo nangpalutpak pen halahai atum aphan ikam piklemlo. Halahai atum aphan bill pending de. Bill ta pi adidi. Kopi apot emethang Karbi atum aphan bill ta pi hahile do. Non council sakuri kejor thet, la-an a-scam kethelo. Rat thek prong alam lo. Sakuri kachojor a-council si cheplang rong. Bang angtan pen kevang. Karbi Anglong arlo nangkedo a-Bihari Bongali atum aphan kapangreng a-council, elected a-Team Karbi Anglong si cheplang rong lo. Karbi aphan kerai a-Team Karbi Anglong kali. Bihari Bongali aphan kerai a-team si cheplang rong. Kalang lo, ahok lo lake. Lasi APHLC pen abang ke, netum ke lake kroikre thiplo. Non ta kroikrelo, mo mo ta kroikrelo. Election APH